Bugün sizlere Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış her takımdan bir transfer alarak cezalı maç için kadro kuracağız. Çarkımıza da geldiğimiz arkadaşlar toplam 24 farklı takımımız var ve bakalım bu 24 takımdan 11'i ne olacak diyorum ve ilk çarkımızı çevirerek tam gaz videomuza başlamış olduk ve ilk takımımız karşımıza geldi. Nottingham Forest oldu. İngiltere takımı ve 2 kez kazanmış 1979 ve 1980 yıllarında. Şimdi o zaman geçelim pazarımıza ve Nottingham Forest'tan arkadaşlar bir transferimiz yapmış olalım. Bakalım nasıl kartları var onu da görmüş olacağız. Takımı seçtik, İngiltere'ye devam et ve buradan da Nottingham Forest'ı seçtiğimize göre oyuncularımıza baktığımızda arkadaşlar bu şekilde oyuncular varmış arkadaşlar. Şimdi en yükseğimiz 119 gen oyuncu var ama bir oyuncuya 750 milyon bütçe ayırabiliyoruz. Bunu unutmayalım. Yani 117'lere falan bakmamıza gerek yok. En fazla 115'e bakalım. Çünkü fiyatımız ona yeter. Bir de turuncu kırmızı derece almaya çalışacağım. En önemlisi maçta daha güzel oynayabilelim diye. 116 gen aslında fiyatımıza az çok uyuyormuş ama arkadaşlar pazar dökmüş. Murillo'nun bu kartına bir kez daha bakayım arkadaşlar. Bunun da mor hali varmış sadece. Vutu'a bakalım bunun var mı? Turuncu hali yine yokmuş. Olsaydı güzel olabilirdi. Kararımı arkadaşlar temeli 115 genlik mor dereceli Murillo'yu yana kullanmak. Çünkü en mantıklısı bu gibi duruyor. Öbür kartlara turuncu falan olmadığı için bu oyuncumuza isteğimizi vermiş olduk. Kartımızda gördüğünüz gibi gelmiş oldu ve ilk oyuncumuzu o zaman geçelim kadromuza ve ekleyelim. Bu tarz videolar için lütfen bu arada arkadaşlar like'lara basalım, abone olup bildirim açmayı da kesinlikle unutmayalım. Televizyonda izleyenler sizler de like'lara basarsanız bu video kesinlikle en az arkadaşlar 500 like ulaşır. Üstüne de abone de olursanız bu arada 18.000 abone ulaştık. Sizlere çok ama çok teşekkürler. Sıradaki hedefimiz 19.000 abone olmak ve 19.000 abonede sadece 930 abone kaldı. Lütfen herkes abone olsun. Yeni gelenler varsa hoş geldiniz. Destek veren herkese de çok ama çok teşekkür ediyorum ve ikinci takımımız gördüğünüz gibi Chelsea oldu. Yine İngiltere takımı 2 kez kazanmış Chelsea'de 2012 ve 2021 yıllarında. Şimdi o zaman ne yapacağız? Chelsea'den bir oyuncu almış olacağız. Yedeklere baktığımızda Chelsea'den güzel bir oyuncu var mı da bakıyorum ama çok da aşağı inmek istemiyorum. Yedeklerde 117'ye kadar oyuncular varsa istediğimiz takımlarda direkt yedeklerden transfer yaparız. Neyse takıma geçtik. İngiltere'mizi seçtik ve Chelsea'yi seçtiğimizde oyunculara baktığımızda neler var hemen görelim arkadaşlar. Joao Pedro'ya bakalım. Fiyatımız uygun olabilirdi ama olmadı. Yusuf Bekimizi Gusto'muza baktığımızda bu da fiyatımız uygun değil. James'e bakalım uygun olur mu derken yani mavi derecesi uygun ama bir onu öncelik yapmayalım. Cucurella'mıza baktığımızda maalesef uygun değilmiş. En fazla 650 değil 750 milyon veriyor değil mi? Aynen arkadaşlar 750 milyon veriyorduk ama burada Palmer'a da bir falan bakalım arkadaşlar. Palmer aslında alabilseydik güzel olabilirdi ofansif ama maalesef fiyatımıza uygun ama dereceli halleri iyi değil arkadaşlar. O zaman ne yapalım? Buradan Cucurella'yı alalım. En yüksek alabildiğimiz kart bu olduğu için şimdi 750 milyon tam da fiyatımıza uygunmuş. 120 yeni kartımızı almış olduk. Yani isteğimizi vermiş olduk. Fiyatımızda gördüğünüz gibi oyuncumuz geldiğine göre şimdi Cucurella'mızı da yine defans hattına bir transfer yapmış olduk ve Cucurella'mızı geldik ekledik. 3 gün atladık. 94 gen olmuş olduk. Şimdi geçtik çarkımıza ve tekrar çevir diyerek bakalım. 3. takımımızda olmuş olacak arkadaşlar. Ekranlarımıza geldiğinde Manchester United geldi. Yine İngiltere takımı 3 kez kazanmış. 1968, 99 ve 2008 yıllarında kazanmış Manchester United kadrosundan bir transfer yapacağız. Şampiyonlar Ligi kazanmış 3. takımda United oldu ama ilk öncelikle bir yedeklere bakalım arkadaşlar. Yedeklerde bize uygun bir oyuncu var mı diye bakıyoruz ama şu anlık gözüken yok gibi arkadaşlar. 117'ye kadar United'da bir oyuncu olmadığına göre geçelim pazara ve buradan yine İngiltere takımı dediğim gibi geldi. Premier Lig devam et dedik ve United'ı da seçtiğimizde oyuncularımıza bu şekilde şimdi sağ kanat ama tabi bakalım arkadaşlar fiyatımıza uygun değilmiş. Maino'ya bakalım arkadaşlar fiyatımıza uygun mu bir de bakayım uygun değilmiş. O zaman geçtik Martinez'e. Martinez'e baktığımızda kırmızı dereceli alabiliriz aklımıza bulunsun ama Mbembo alınabilir aslında var mı diye kartı ama maalesef yokmuş kart. Fiyatımıza uygun en yüksek genlik Kunya'nın kartı var 434 milyon merkez ofansif orta sahamızı da Kunya yerine kullanmış olduk isteğimizi verdik. Pazardan da gördüğünüz gibi kartımız geldi ve şimdi ilk orta saha transferimizi de kadromuza eklemiş oluyoruz ve gittikçe kadromuz gelişiyor. Kunya'mızı da eklediğimizde 4 gen atladık 98 gen olmuş olduk ve şimdi geçtik tekrar çevir diyerek 4. takımı seçiyoruz. Bakalım 4. takımımız ne olmuş olacak? Kızıl Yıldız yani Sırbistan liginden bir takım geldi. Bir kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. O da
1991 yılında yani çarktaki en kötü takım geldi arkadaşlar. Yani Kızıl Yıldız oyunda var mı onu bile bilmiyorum. Kontrol etmedim. Şimdi bakacağız. Sırbistan Ligi'ni ben bir bulayım ilk öncelikle. Kızıl Yıldız diye bir takım oyunda şu anda arkadaşlar yokmuş. O yüzden Kızıl Yıldız'dan bir transfer alamayacağız. O yüzden bir kez daha çevirdik çarkımızı. Keşke kontrol etseydim. Zamanım olmadığı için kontrol edememiştim. Bayern Münih geldi. 6 kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. Almanya takımı zaten. 1974, 75, 76, 2001, 2013, 2020 yıllarında Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış bir takımdan bir transfer alacağız şimdi. Ama ilk öncelikle ligi değil de takımı seçseydik daha güzel olurdu. Hemen bunu destekledik. Bayern Münih'de seçtiğimizde zaten mükemmel oyuncular var. İnşallah da güzel bir kart alabiliriz. Şimdi sıra sıra ben bakayım en mantıklısı, en yükseğini alabildiğimiz en yükseği almış olalım. Bayern Münih'de arkadaşlar Tah'ı seçtim ve Tah'ın kartını almış olacağız. Ona diyerek aldık. Aslında Harry Kane'i de alabiliyordum arkadaşlar gördüğünüz gibi. Ama Harry Kane yerine santrforda daha böyle kıvrak bir santrfor almak istiyorum. İnşallah denk gelir. Mesela Real Madrid'de Mbappe falan gibi oyuncular alabiliriz. Harry Kane biraz da ağır kart olduğu için oyun içerisinde, o yüzden biraz da Harry Kane'i almak istemedim. Stoperimizi ta yana kullanmış olduk. Bu arada Bayern Münih'den bir oyuncu var mıydı ona bakacağım. Yokmuş arkadaşlar. İyi ki yokmuş, yoksa pişman olurduk. Neyse sorun yok. Tağımızı da ekledik. 100 kadar ulaşmış olduk. Geçtik o zaman yeni çarkımıza ve bakalım arkadaşlar bu sefer hangi takım gelmiş olacak ve görüyoruz ekranımıza geldiğinde Juventus geldi. İtalya Ligi takımı bildiğiniz gibi 2 kez Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış. 85 yılı ve 96 yılında 2 kez kazandı. Dediğim gibi şimdi o zaman Juventus'tan bir oyuncu alacağız ve bakalım arkadaşlar o oyuncu kim olacak? Tabii ki de aslında Kenan alalım. Kenan alabiliriz fiyatımıza uygun bir kartı varsa. Kenan Yıldız'ın arkadaşlar kartlarına baktım. Bu kartı zaten pahalı. Bu kartın maalesef oyunda yok. Gördüğünüz gibi kırmızı işaretler var her zaman. Burada da maalesef istediğimiz derece halleri yok. Ama arkadaşlar 112 genlik Totti kartı pazarda varmış. Kırmızı hali varmış. O yüzden ben buradan 90 milyona 116 gen Kenan Yıldız'ımızı almak istiyorum. İnşallah maçta da Yıldız gibi oynar. Kenan Yıldız'ımızı, Türk milyoncuğumuzu almış olduk ve Juventus'tan da bu şekilde bir transferimiz gerçekleşti. Şimdi o zaman Kenan Yıldız'ımızı gördüğüm sol kanata ekledik. 102 gene kadar ulaşmış olduk. Şimdi o zaman 6. takıma geçiyoruz ve 6. takım bakalım hangisi olacak arkadaşlar. Ekranlarımıza geldiğinde Ajax oluyor. Hollanda Ligi takımı 4 kez kazanmış. 1971, 72, 73 ve 1995 yılında toplam 4 kez kazanmış ve şimdi Ajax'tan da bir transfer alalım. 3 sene üst üste kazanan bir takımmış. Keşke Süper Lig'den de bir çarka ekleyebilseydik ama şu anda yani çok zor. Keşke bir takımımız kazansa ama gerçekten zor bir ihtimal. Şimdi o zaman gelelim Hollanda Ligi'ne ve Ajax'ımızı seçtik. Kaydet arama dediğimizde Ajax'ın oyuncuları bu şekildeymiş. Şimdi sol kanatımız zaten var. Ofansifimiz de var arkadaşlar. Henderson alabiliriz. Morali varmış. Mecbur bunu alacağız. Ya da bu oyuncu arkadaşlar alternatifi neymiş ona bakalım. Merkezde oynayabiliyormuş. Bu oyuncuyu alalım. Turuncu dereceli yokmuş ama alamayız ki. Alsak bile işimizi aramaz. Arkadaşlar çok yüksek yeni oyuncular bolca Ajax takımında olmadığı için şimdi bir kontrol ettiğim oyunculara Henderson maalesef şu anda Ajax'ta oynamıyormuş. Tyler da aynı şekilde üstüne de Pasver alırım diye düşündüm. Pasver de Ajax'tan transfer olmuş. Şu anda alabileceğimiz sadece bu iki kart. Bir de bas stoperimiz var. Sol kanatımız var. Ofansifimiz de var. Ama arkadaşlar ben buradan Berkoz'u almak zorundayım artık. Mavi dereceli ama çok koyulmuş ya. Ben bunu alırsam gerçekten satamam. Şu an çok karıştı ortalık ve seçeneğimiz de çok yok arkadaşlar. Mecbur düşük alacağız alacaksak da. Traore'ye de baktım arkadaşlar. O da maalesef transfer olmuş. Yapacak bir şeyimiz yok. Berghuis alacağız ama bu kartını alacağız. Yani gerçekten Ajax bizi gerçekten kötü hale soktu. Yapacak bir şeyimiz yok. Sağ kanatımız istediğimiz gibi bir oyuncu olmadı ve sağ kanatlar çok önemliydi. Kartımızı kısacası pazardan almış olduk. Belki Ajax'tan farklı bir oyuncu vardır kadroda. Bir ona bakacağım. Ajax'ı seçtik. Yedeklere bakalım. Berghuis'ten başka bir Ajax'lı yokmuş. O zaman sağ kanatımızı ekledik. 3 kanatları 105 gene kadar ulaştık ama sağ kanatımız içimize silmedi gerçekten. Benim içime silmedi. Yapacak bir şeyimiz yok. Dediğim gibi tam gaz devam, hiç durmak yok ve bakalım bu sefer ne geliyormuş. Yine bir Hollanda Ligi takımı PSV geldi. Bir kez kazanmış o da 1988 yılında. Bakalım PSV'den bir transfer, güzel bir transfer yapabileceğiz mi görmüş olacağız. Şimdi burada arkadaşlar o zaman Hollanda'mızı seçtik. Devam ettik ve PSV'yi de hemen bulmuş olalım ve bir transferini yapmış olalım. Bakalım kartlara baktığımız arkadaşlar
arkadaşlar yine daha güzel oyuncular varmış PSV'de. Hemen buradan vermene mesela bakıyorum arkadaşlar ama fiyatımız uygun değil tabi. Arkadaşlar maalesef Hollanda Ligi takımları bir gün bizi kadromuzu kötü bir şekilde etkiliyor. 4 tane oyuncumuz zaten fiyatımız uygun değil. Buna baktığımızda sağ kanat ve üstüne de arkadaşlar oyunda hiçbir kartı yok. Yani dereceli halleri yok. Bourbon'un da bu kartını alırız dedim ama bunu da alamıyoruz. Deon falan zaten istemiyorum. En yüksek seçeneğimiz bunu alacağım arkadaşlar. Kenan Yıldız sol kanat var biliyorum arkadaşlar ama ilk öncelikle bir bunu alalım. Ne yapacağımı göreceksiniz zaten. Perisic'imiz geldi gördüğünüz gibi ve şimdi geri çıktık arkadaşlar. Alternatif olarak Konya'da arkadaşlar SNT açık. Hemen bunu SNT'mizi aldık ve beceri puanlarını basalım ve SNT'miz maalesef Konya olacak. Biz ofansif olarak almıştık ama maalesef onu SNT'ye çevirmek zorunda kaldık. Konya SNT'de de oynar diye düşünüyorum. 120 gün oldu. Şimdi beceri puanı olarak Kenan'a da basalım arkadaşlar. Çünkü ofansifte oynatacağız ama maalesef biz bunu kırmızı aldığımız için gene biraz düşecek. Yapacak bir şeyimiz yok. 114 gene kadar düştü. Gerçekten yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi o zaman gelelim buradan. PSV takımından aldığımız Perisic'imizi kadromuza ekleyelim ama bulabileceğiz mi ona bakıyorum. Kartımızı bulduk ve Perisic'i de ekledik. 106 gün olduk. Artık atak kısmımızı bitirmiş olduk. Bakalım bu pozisyonlara bir oyuncular gelecek mi göreceğiz ve bir kez daha çevirdik. Lütfen güzel takımlar gelsin diyorum ve karşımıza bu bizde çıkmıştı. Bunu almış mıydık sanırsam? Burayı almıştık. Doğru, o yüzden bir kez daha çevirdik ve bakalım çıkmayan bir takım gelsin lütfen. Ne geliyormuş ekranımıza geldiğinde Borussia Dortmund geldi. Almanya takımı bir kez kazandı. O da 97 yılındaymış. Güzel çıkmayan bir takım geldi ve orta saha hattına bir oyuncu alırız diye düşünüyorum. Şimdi buradan sildik. Bundesliga yaptık. Burayı da Dortmund seçtiğimizde bakalım arkadaşlar kartlarımız bu şekilde. Güzel kartlar var. Arkadaşlar maalesef burada güzel bir sağ bekimiz var ama gördüğünüz gibi dereceli halleri yok. O yüzden çok kötü oluyor. Maalesef bu kartı alacağız. Bunun da maalesef yok. Yani bir gün ben bu videoyu çekerken turuncu kırmızı en kötü moralli bile oyuncularda olmaması çok kötü etkiliyor kadromuzu. Bakalım cezalı maçta neler yapabileceğiz. Onu da merakla bekliyorum. Bari merkez orta saha bir transfer yapmış olduk. Bakalım şimdi takımlarımızdan neler alacağız. Şimdi buradan o zaman ilk öncelikle sabri serimizi ekledik. 4 gen atladık. 110 gen olmuş olduk. Şimdi o zaman son 3 takımın birincisini seçiyoruz. İnşallah Real Madrid gibi güzel sağlam bir takımlar gelir diyorum ve ne geliyormuş? PSG geldi. Yani Fransa Ligi 2025-26 sezonunun şampiyonu geldi. Yani son 2 sezonun. PSG'den de güzel bir hakim alabiliriz mesela. Kaleci güzel oyuncular var diye düşünüyorum. Takımımızı hemen seçelim arkadaşlar ve Lig 1'den yani Fransa Ligi'nde ilk oyuncumuzu almış olacağız. O da PSG'den olacak. Şimdi oyuncularımız bu şekilde. Bize sağ bek, merkez orta saha ve kaleci lazım. Onlara bir bakayım. En yüksek olarak arkadaşlar Joao Neves'imiz var. 618 milyona 120 gelik defansif orta saha kartımızı aldık ama alternatifte merkez açık. Yani sorun olmayacak arkadaşlar. Şimdi kartımız geldiğine göre kartımızı hemen hızlı bir şekilde eklemiş olalım. Kartımızı ekliyoruz ve orta sattığımızı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. 112 gen olduk ama biraz daha yükselebilir. Genimiz hemen merkez ve ofansifte de oynayabiliyormuş. Hemen o zaman buradan neye basalım? Paslaşma basalım. Pasları biraz daha iyi olsun ve genimiz arkadaşlar 113 gen oldu mu olmadı, sorun yok. Şimdi o zaman sağ bek ve kalecimizi alacağız. Aslında PSG'den hakimi alacaktım. Dereceli halleri olmadığı için alamadım. Sonra kaleci alacaktım. Kalecide de arkadaşlar dereceli hali olmadığı için Joao Neves'e dönmüş olduk ve ilk öncelikle bir çarkımızı çevirdik. Bakalım son iki takımın birincisi ne olacak? Ekranımıza geldiğinde Chelsea'de almıştık. O yüzden yeniden çevirdim ve bakalım bu sefer kim gelecek arkadaşlar? PSG bir kez daha geldiği için bunu yine çevirmek zorunda kaldık. Bu sefer çıkmayan bir oyuncu Marsilya Fransa Ligi bir kez daha geldi üst üste. Bir kez kazandı. Marsilya o da 93 yılında kazanmış. Üst üste o zaman Fransa Ligi'nde bir oyuncu da almış olacağız. Hemen Marsilya'mızı bulalım ve bir kart alalım. Bu kart takımda inşallah sağ bek ve kalecisi güzel bir oyuncu vardır. Şimdi bakıyorum ama arkadaşlar iyi oyuncular yok gibi duruyor. Şimdi Pavel sağ bekte oynuyor diye düşünüyorum. Oynuyormuş. Çok güzel oldu. Dereceli halleri turuncu olsun ama maalesef yok ya. Bugün dereceli hallerde çok sıkıntı çektik. Fransa takımına özel bir kartı geldiği için takımı seçtiğimizde gelmedi. Marsilya seçtiğimizde. O yüzden bu kartı aklıma geldiği için direkt arattım ismini. 228 milyon alamıyoruz. Yapma yapma yapma. Şu an hiçbir kart alamıyoruz arkadaşlar gerçekten. Bakın arkadaşlar şimdi geri çıktım ve 221 milyon pazarda var ama gördüğünüz gibi pazar yenilerini hiç alamıyoruz. Yeşil halini bari alalım derken alabiliyoruz ama sağ bekimiz de iyi olmadı gerçekten. İnşallah cezalı maçta çok
çok büyük bir farklar yemeyiz diyorum ve sağ bekimizi de bu şekilde tamamlamış olduk. Bugün dereceli hallerde sıkıntı yaşadık. Yapacak bir şeyimiz yok. Şimdi Pavard'ımızı da gelelim ekleyelim. Bu arada James de varmış bizde. Ama biz Cucurella aldık yani aynı gen, sorun yok. Hemen Pavard'ımızı ekledik ve 114 gen olduk. Artık çıkan takımın kalecisini alacağız. Tekrar çevir diyerek o zaman çevirdik ve hangi takım gelecek ekranlarımıza geldiğinde Inter geldi. 3 kez kazandı Şampiyonlar Ligi'ni. 1964, 65 ve 2010 yıllarında kazanmış onu da ve şimdi o zaman Inter'den Sommer miydi? Yan Sommer'di sanırsam. Onu alacağız. Hemen buradan kaleci yapalım. Zaten tek mevki kaleci, alternatif falan olmadığı için seriyamızı da seçtik ve son olarak da Inter'imizi seçtiğimize göre Yan Sommer'in bakalım kartları. Yan Sommer diyorum. Neydi bunun? Aynen Yan Sommer'miş, doğru derim. Bir kartı var bu arada. Bakalım turuncu hali varmış. İyi ki bak, çok korktum. 152 milyona da almış olduk. Şimdi o zaman kartımızı arkadaşlar kadromuzu ekleyelim ve kadromuzun son durumuna bakmış olalım. Sommer'i de ekledik ve 117 genlik Şampiyonlar Ligi'ni kazanmış her takımdan birer transferler yaparak bu şekilde bir kadro kurduk. Şimdi antrenman ve becerilerini elde edeceğiz. Sonra cezalı maça geçeceğiz. O sırada da lütfen likelere basalım. Abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Unuttuk bir abone, hızlı bir şekilde ilerleyelim lütfen. En az da 500 like istiyorum sizlerden. Lütfen atın. Şimdi o zaman geçelim cezalı maçımıza. Maçımız başlıyor arkadaşlar. Bizim kadromuzun son durumu bu şekilde. Bakalım karşı tarafın arkadaşlar kadrosu bu şekildeymiş. Bakalım bu kadromuzu cezalı maçta yenebileceğiz, bir göreceğiz. Bismillahirrahmanirrahim diyerek maçımıza başladık. Dembele aradan bıraktı ama Murilo'dan güzel bir müdahale. Tağda verdi pasını şimdi ama geçmemiş. Soboz'dayı Cucurella alman lazımdı. Murillo bir kez aldı. Verdik şimdi. Kime? Bergüz'e. Bergüz'den bir çalım yine gelmedi. Di Marco gökyüzü hareketi pası bıraktı. Dembele vurdurtmayalım. Maalesef 1-0. Tacımızı kullanıyoruz. Pavard kullandı. Kenan Yıldız verdi pasını. Kunya'ya geçmedi. Maalesef kontrataktalar Sabitzer alabilirdi ama alamadı. Dembele önü bomboş. Sol tarafa verdi. Ta karşıladı Tuavin'i. Bakalım alabileceğiz mi? Tuavin çalım. Murillo çok erken zamanda müdahalesini yaptı. João Neves verdi Kunya'ya. Kunya aradan çok güzel gördü ama yetişemeyeceğiz gibi. Kunya bu arada kendi topuna kendi gitti ama maalesef yetişemedik. Orada bir hata gelirse müthiş olur, geldi de. João Neves verdi Perisic'e. Perisic geçemedi. João Neves aradan çok güzel Perisic'e. Perisic arkaya bıraktı ama yine geçmedi maalesef. Sol tarafta Sabitzer penaltı hoca. Hoca penaltı alamadık. Perisic verdi aradan geçmedi. Bergüz sen verdi ve Konya bitiremedi. Dönen top bizlere kalmadı. Maalesef yine güzel bir hatayı mahvettik. Son anda verdiler. Tuavin çalımını attı maalesef kaleciyi çıkarma fake'ini yedi mi, yememiş ve maalesef kaleci Sommer çok güzel bir refleksten kurtardı. Bakalım korneri de geçebileceğiz mi? Arka direğe sekti. Uzaklaştıralım lütfen, hata yaptık maalesef. Kobarsi vurdu. Schotterbeck'ten döndü. Taç bizim bir Cucurella'da. Şimdi Cucurella verdi pasını. Nereye veriyorsun oğlum? Bir kez aldık ama. Şimdi verdik. Sabitzer. Kenan Yıldız. Sabitzer. Verdik pasını Bergüz'e. Bergüz bıraktı Sabitzer'e. Döndük sola. Perisic. Eski bir kart, riske girmeyeceğim. Çektim topu. Kenan Yıldız verdi pasını Bergüz'e. Bergüz aradan verdi João Neves'e. João Neves boşluk arıyorum ama maalesef geçemedik, aldık yeniden. João Neves çok iyisin oğlum. Şimdi Kunya, sana güveniyorum Kunya. Bir çalım geldi. Pasımızı verdik. João Neves döndü Sabitzer'e. Sola doğru döndük. Perisic bıraktı Bergüz'e. Bergüz vurdu. Kaleci Urbik. Bir kez daha başarılı bir kurtarış. Orada bir atak gelse var ya, müthiş olur. Atakta arkadaşlar boşluklar bulabilirler. Riske girdik artık. İnşallah golümüzü atarız derken Kunya güzel bir pozisyon. Yine girmedi. Keşke biraz yakınlaşsaydım ya. Ve arkadaşlar yine boşluğu buldular. 2-0'da oldu. Maç bu şekilde galiba bitti. 2-0 yenildiğimiz maçın oyuncusuna bakıyoruz. Dembele seçilmiş. Bizde de en iyi oynayan Kunya'mış. İstatistiklerimiz arkadaşlar gördüğünüz gibi bu şekilde olmuş. Cezamıza geçelim o zaman. Cezalı çarkımızdayız. Çarkımızı da bir kez daha çevirdik ve bakalım arkadaşlar ne gelecekmiş. Uzatmalar günlük seçim bölümünde 113-119 arası seçimi paketini aç. 119 çıkmazsa ortada kim varsa onu al. Şimdi açacağımız paket arkadaşlar 119 gen çıkarabilirsek aslında ceza çekmeyeceğiz ama 118 gen çıkarsa ve ortada değilse oyuncu maalesef ceza çekmiş olacağız. Evet dedik ve bakalım arkadaşlar 119 gen gelsin lütfen ve 3 oyuncudan hangileri geliyormuş? 115, 113, 113 ve ortadaki oyuncu 113 gen Guerrero olduğu için yani bu 115 gen 400 parça falandır ama biz bu oyuncu aldık. Bakalım parça değeri neymiş bunun? 75 parça değeri varmış, yani parça zararı yaptık. Yapacak bir şeyimiz yok. Cezamızı çektik. Like'lara basalım, abone olup bildirim açmayı unutmayalım. Ekrana 2 video bıraktım. Onları
Onlar da izlemediyseniz bence izleyin. Ben de bugünü bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet. Görüşürüz. Bay bay.